Verið velkomin í þáttinn okkar. Við heitum Aron, Halldór. Katla, Valdís, Rebekka. Við ætlum núna að fara að skoða 3 merkileg menningarhús á Akureyri og skoða þau. Staðirnir eru Hof, Listasafnið og Davíðshús. Við ætlum fyrst að skoða Hof. Komið með okkur. Hof er menningarhús Akureyrar þar sem sýndar leiksýningar, tónleikar, kennsla á alls kyns hljóðfærum og söng. Hof er staðsett við Strandgötu 12. Við tókum viðtal við Kristínu Sóley sem er viðburðarstjóri Hofs en hún labbaði einungis með okkur bygginguna og sýndi okkur aðalstaðina. Hof hýsir fjölbreytta menningarstarfsemi og þar er ansið margt að finna. Leikfélag Akureyrar, Sinfóníuhljómsveit Norðurlands, tónlistarskólinn, ferðamannabúðin, hönnunarbúðin Kista og upplýsingamiðstöð ferðamanna eru dæmistaðir sem hægt að finna í Hofi. Í Hofi er líka margir salir sem notaðir í ýmsa viðburði. Í Hofi er mikið fundi og ráðstefnur, tónleika og leiksýningar. Þau taka einnig fullan þátt í bæjarhátíðum eins og Akureyrarvöku og listasumri. Í samfélaginu hefur Hof það hlutverk að vera menningarhús fyrir okkur öll. Þar af leiðandi skýrir það starfsemina sem er fjölbreytt. Ólíkir hópar koma að heimsækja Hof og er yfirleitt eitthvað að finna þar fyrir alla. Hof býður 4-5 listamönnum á ári að sýna listasýningar sem er yfirleitt mjög flottar. Viðburðir Hofs draga að sér fólk frá öllum landshlutum og fólk frá öllum aldri. Þess vegna er Hof mjög mikilvægt fyrir samfélagið. Svo má ekki gleyma að LMA setur upp leiksýningar í Hofi og VFMA eru með útskriftir þarna 2 á ári. Þetta er allt sem við höfum að segja Hof. Næst ætlum við að fjalla listasafnið. Listasafn Akureyrar er staðsett í Gilinu. Þar kemur fólk allstaðar og er með sýningar eða skoða listina á safninu. Við töluðum við Heiðu Björk sem er verkefnastjóri fræðslu og miðlunar á safninu. Hún tók á móti okkur og sagði okkur frá helstu starfsemi safnsins. Listasafnið var fyrst opnað árið 1993 og var endurbætt 2018. Safnið flokkast sem viðurkennt safn og til þess að flokkast undir það þarf að fara eftir ákveðnum safnalögum. Til dæmis þurfa öll safn að eiga safneign og það þarf að rannsaka hana og varðveita. Safnið fær annaðhvort gefins eða þau kaupa verk. Safnið er á 4 hæðum og er með 12 sýningarsali. Safnið er mjög fjölbreytt og með mörg mismunandi listaverk. Það er yfirleitt 7-8 sýningar í gangi á sama tíma og þau reyna að hafa þær fjölbreyttar svo allir finni eitthvað við sitt hæfi. Safnið hefur það hlutverk í samfélaginu að vera þjónustustofnun og þau eiga að þjónusta samfélagið. Þau taka á móti mismunandi hópum og setja upp sýningar fyrir mismunandi fólk. Maður getur lært eitthvað sjálfa sig þarna og vita hvað manni líkar og líkar ekki. Það er mjög misjafnt hvað fólk sækir í á safninu. Sumir koma inn og kynna sér hvað er í gangi og sumir koma bara til að skoða og fljóta. Listasafnið reynir alltaf að bjóða upp á eitthvað í fræðslurýminu, að gestir geta sest niður og skapað sér eitthvað sjálfir og hengt upp á veggina. Eins og við sögðum áðan þá er fjölbreytnin það mikil á safninu að allir geta fundið eitthvað við sitt hæfi. En núna er síðasti staðurinn sem við heimsóttum, en það er Davíðshús. Davíðshús er safn sem stendur við Bjarkastíg 6 á Brekkunni. Það var heimili Davíðs Stefánssonar, þjóðskálds frá Fagraskógi við Eyjafjörð. Safnið er nú opið almenningi, þar kemur fólk á öllum aldri sem í skóla, elliheimilum eða jafnvel túristar til að kynna sér sögu Davíðs. Haraldur Þór tók á móti okkur og sagði okkur sögu Davíðs og hússins. Nokkrar staðreyndir Davíðshús. Minjasafnið sér Davíðshús.
Húsið varð að safni árið 1965 en Davíð hefði látist árinu á undan. Það er mjög áhugavert að skoða þetta hús og margt merkilegt að sjá. En það bil 1000 manns koma að sjá húsið á hverju ári. Það er til að skoða húsið sjálft og mæta á tónleika og upplestra. Húsið er varðveitt eins og hann skildi við það þegar hann fór út úr því í síðasta sinn. Húsmunir hans, bækur og listaverk er alltaf á sínum stað eins og það var. Svo eru fötin hans heimt upp í fataskáp þar. Bókasafn Davíðs er þarna inni og er mjög merkilegt að skoða það. Það er eitt vandaðasta og verðmætasta sem er til í landinu. Þarna inni er að auki hægt að finna listaverk eftir vini hans. Á neðri hæð hússins er síðan íbúð þar sem rithöfundar og fræðimenn geta fengið að nota ef þörf er á því. Þegar við spurðum Harald hvert hlutverk hússins væri í samfélaginu, sagði hann að það væri auðvitað merkilegt að húsið sé til og að eiga svona merkilegt hús frá þessum tíma, vegna þess að það er alveg eins og þegar frægur rithöfundur bjó í því. Svo er það líka mikilvægt út af fræðslu tilgangi og skólar geta nýtt sér það að koma þangað til að skoða. Það er samfélagslegt hlutverk að viðhalda söfnum eins og þessu. Davíð flutti í Davíðshús árið 1943 og dó og bjó þar alveg þangað til að hann lést. Hann varð strax eftir 24 ára gamall þegar hann gaf út ljóðabók en allar bækur hans runnu út þegar bókin Svarta fjaðrir kom út. Hann var mjög vinsæll í konum vegna þess að ljóð hans höfða mikið til kvenna. Hann samdi einnig leikrit sem endaði með því að vera leikrit sem Þjóðleikhúsið var opnað á. Gullna hliðið hét það leikrit. Jæja, þá er þátturinn búinn. Og takk kærlega fyrir að horfa. Sjáumst seinna.